Mayaṃ bhante piṇḍapātāni matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni etāni piṇḍapātāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhākañceva upajjhāyā ācariyānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ น้อมถวายเครื่องบิณฑบาตและมตกภัต พร้อมด้วยเครื่อง แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงฮับเครื่องบิณฑบาตและมตกภัต พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์หลาย อีกประการหนึ่ง พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอบูชาพระคุณ อุทิศถวายบุญกุศลนี้ ไปให้แก่องค์สมเด็จพระอุปาลีเมธีจารย์ สาธุใหญ่ จันที จันทวังโส ที่เพิ่นได้มรณภาพ ปลงสังขาร ล่วงลับดับขันธ์ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านั้นแล้ว ขอให้ปฏิสนธิจิตวิญญาณของเพิ่น จงได้ฮับฮู้และฮับทราบ โดยญาณวิธี ทางใดทางหนึ่ง ขอบอกกล่าวเหล่าเทวา ที่มีหูแจ้งตาทิพย์ จงได้นำข่าวสารทานกุศลนี้ ไปแจ้งให้เพิ่นทราบ ขอให้เพิ่นมาโมทนาฮับเอา คันฮับเอาแล้ว ขอให้เพิ่นไปสู่สุคติภพ ในโลกสวรรค์ชั้นฟ้า ตลอดถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตกาล คารวะเพิ่นเลยเด้อ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro Dakkhiṇā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ kātabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā tidase sukataṃ kataṃ ye sattā saññino asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayā ye ca suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tathāgatā santi devā gantvā nivedayuṃ sabbe lokamhi ye sattā